Vieni Guarda dove ti sto portando, guarda Va bene Non ci vuoi vedere? No, perchè quanto vuoi al casino Quanto vuoi un brutto casino Beh, ma l'hai detto Andiamo a vedere proprio in prima persona Qua è stato qualcosa che non va quella moto Oh oh oh, non ti aspetta più, non ti aspetta più Non ti aspetta più, non ti aspetta più Non ti aspetta più, non ti aspetta più No, non ti aspetta più Ma che cazzo non me l'ho fatto? Oddio che vuoi me l'ho fatto? oh dear pass out